võtan oma pintslid. Hingevärvid valmis sean. Lõuendiks las olla terve õu. Maalin lilli, liblikaid ja lapsi terve rea. Loob ja lokkab hääl ja minu põu. Tere tulemast Paide muusika- ja teatrimaja huviringide kevadkontserdile Maalides head! Mina olen Kairit Kolk Paide teatristuudiost ja tänasel kontserdil astuvad üles pea kõik siin majas tegutsevad ringid. Beebidest pensionärideni, baleriinidest break tantsijateni. Ma täpselt ei tea, kui palju meid siin laval täna kokku on, aga igal juhul kümneid, kui mitte sadu. Kontserti kavas on umbes 30 etteastet. Mõni kestab minuti, mõni neli. Nii et hakkame aga pihta. Esimesena astub meie ette Pampti pillijate viiuliansambel. Kuna õpetaja Tiina Kivimäe on Eestist ära, siis on täna juhendaja rollis tubli õpilane Bibi Loore Pilipenko, keda selle aasta aprillis nimetati üleriigiliselt võidumängimisel parimaks poogenpillide mängijaks. Viiuliteate esituses kuuleme kaht pala. Kõigepealt Erik Idle'i Always look on the bright side of life. Ja siis suisleppa polka.
järgmisena tuleb lavale balletistuudio neidude rühm tantsuga Fantaasia, mille õpetaja Sanna Kondas on loonud Sergei Prokofjevi muusikale. Balletistuudio tõi jõulude paiku lavale etenduse Pähklimureja. Võib-olla mäletate ärevaid hetki enne etendust, kui majas elekter ära läks. Nüüd valmistub balletistuudio, aga juba järgmiseks etenduseks. Aasta pärast jõuab siin samas lavale Tuhkatriinu. Sirje Graubergi juhendamisel astub meie ette beebikooli 26. lend. Beebisid saadavad kanneldel Pampti pillijad, kes on üheskoos mänginud juba 7 hooaega. Sel aastal on neil muide tähtis esinemine Järvamaa kultuuripreemiate kaalal. Ja järgmisel kolmapäeval saab neid kuulda Vargamäe Järvamaa laulu- ja tantsupeo Hinge sugulane tule süütamisel.
kohandes ära ühine hetk ja silmapilk. Laps oma emale naeratab täna, sest ta on ju nõnda tänulik. Need read on kirjutanud paidelane Tarmo Selter. Beebikooli esituses näeme nüüd tantsu Lillede vals, saadavad taas Pampi pillijad. Eks ole? Paide balletistuudio pisikeste rühma esituses näeme tantsu, liblikad ja roosid balletist Tuhkatriinu. Lapsi juhendab ja tantsu on koostanud õpetaja Sanna Kondas. Järvamaa laulu- ja tantsupeol veelgi rohkem emasid ja beebisid.
edukast ja kooli on üks kõige pikema ajalooga ring meie majas. Meie ette astub 2-4-aastaste koolielikute 36. lend oma kahe lauluga. Kõlavad laulud Ilus, armas emake ja Kommike. Lapsi juhendab Sirje Grauber.
selle maja uksest sisse esimest korda üks naine. Tema nimi on Alena ja kodumaal Ukrainas. Hersonis oli tal oma tantsukool. Tema süda igatses tantsu järele. Ja ta soovis tantsu õpetada ka oma uuel kodumaal, Eestis. On suur rõõm, et tänaseks on juba mitu kuud Paide muusika- ja teatrimajas tegutsenud kaks ukrainlaste tantsurühma. Täna teevad nad oma kolme tantsuga debüüdi sellel laval. See on nende täitsa esimene esinemine. Ja nende rühmadega saavad liituda kõik, kellel on huvi tantsu vastu. Tervitame neid sooja aplausiga!
veel. Aga nüüd astub teie ette muusikastuudio väike solist Adelheid Viigimaa, kes esitab laulu Inventuur, mille on kirjutanud meie oma muusikastuudio õpetaja Tiina Kivimäe. Järgmisena tantsivad teile särasilmsed eelkooliealised tüdrukud Kati spordiklubist. Treeningutel peavad tüdrukud alati pingutama, sest nende treeningsaali akna taga on igakord imekombel 100-1000 päkapikku ära eksinud, kes neid ka kevadel, suvel ja sügisel hoolega jälgivad. Jätkame muusikalainetel. Lavale tuleb nüüd
toredate tüdrukute ansambel lauluga Kammi Kaarel. Kilomeetri raadiuse ainukest meeskoori laulmas kevadist meestelaulu, mille on seadnud Hannes Kukk, juhendaja Malle Antti. Ettekandele tuleva loo sisu võib sisaldada vägivaldseid seene ja võib vajada vanemliku selgitust. Loos esinevad tegelased on fiktiivsed ja ei oma reaalse eluga mingit sarnasust. Kõik võimalused kokku langevusteks on tahtmatud ja juhuslikud. Antud kollektiiv ei propageeri esitusele tuleva looga kahjulik eluviise ja etanooli sisaldavad jookide kuritarvitamist. Ärge tehke kodus järele laulus kirjeldatud tegevusi. Järel nähtude korral pöörduge arsti või apteekri poole. Mehed jäävad alati poisteks. Esitusel tuleb Veljo Turmis, Adeele Taalbergi tekst, Mutti on kannel. Hey.
jäänes hüppas kalget purge, kaaren kanget tõelab tõi, kun se viina peale jõi. Laulu saab ja, mille laulu saab.
Paide on ikka olnud rokilinn. Järgmisel aastal on Paide rokil taas ümmargune sünnipäev, mida loodetavasti kõik koos siin tähistame. Nüüd aga roki juurest räppi ja tänava tantsuni. Ukraina poisid esinevad nüüd Reik tantsuga. Suur aplaus! Yeah.
hingelt noored seltskonnatantsu harrastajad, kelle elustiiliks on iga-aastaselt tantsida sügisest kevadesse. Hoida tantsuga meil rõõmsana, tervist tugevana ja paarisuhe värskena. Tants aitab elust rõõmu tunda. Krause seltskonnatantsu hobiklubi, klubi kuus tantsupaari esinevad nüüd tantsudega tango, jive ja aeglane valss. Save me,
Maskipallile. Kes teab, kes peidab nende maskide taga või mis juhtub siis, kui maskid langevad? Naiste juhendaja ja tantsulooja on Sanna Kondas. Sina oled palju kaunim, tulles kuningannas seal.
kelle kesi sulle tuub, oma käsud tuva täitä, oh Euroopa on kaunita. Sa sue soojust luellu töid, ohele päike, muenne öis. Olen näinud sada neidu, kinus elus pildin jää, kuid sinu sugust pole leidnud, nõnda arvasen ta tead. Ja enne kui ma ise mõistsin ja küsimata, mis saab, minu hinge sina köitsid, oh Euroopa kaunida. Sa suve soojust mu ellu tõid, mu hele päike, mu õnne öis. On nimehele täna päike, kui kõndin üle maa. Ja nurga pealne kiosk väike, särab nagu vihjal ka. Ma tahan käia sinu kõrval ja lille kesi sulle tuub. Minu hinge sina köitsid, oh Euroopa kaunida. Minu hinge sina köitsid, oh Euroopa kaunida. Minu hinge sina köitsid, oh Euroopa. Muusikastuudio solist Adessa Assi laulab meile nüüd laulu. Me oleme head. Õpetaja Sirje Grauber. Kiitos.
kui sõideti loomisel rühma pulmarongis, kuulis enda juhendaja kõrsikute ja vallatute vestide lugu kiigu ja liugde ning sel hetkel ta teadis, et sellele loole loob ta loomisel rühmale päris oma tantsu, sest neil on tema südames eriline koht. Pilgud kohtuvad, aeg just kui tardub, koos liigutakse ühiselt teel, liueldes ja läbi loo kasvades. Meie ees on segarühm loomisel, tantsu autor ja juhendaja Kätlin Merisalu.
Yes.
tantsrühm Kägere tähistas tänavu 30. sünnipäeva. Kägere on ühtehoidev rühm, kellele meeldib asju koos teha. Kõige juurde kuulub ka loomulikult nali ja naer. Proovidest saadakse energiat järgnevateks päevadeks. Rühmas tantsivad nii emad, tütred kui ka vanaemad. Juhendaja Anneli Nõmmi.
väikene külas ei käi. Nüüd päevad on lühikest sammu, ööd sügavat pimedus käis. See pärast sul luban mu kallis, ma tahan ja olen ja jään. Et talv poleks hallimast halli, et akendet pühkida jää. Siit vaatame avali silmi, mis näitab see tuuli täis ilm. Meid lõputult pimedaid pilvi, koos olles ka pisendi hirm. Jah, võtame aega mu armas, kui kell meie aega nüüd käib. Nii lõputult tugev ja habras, need hetked me mänge on täis. Kui saaksid päriselt aru, ei kiiru, küll kuhugi mind. Kui akende taga on vihane varu, me mõnusalt oleme siin, me mõnusalt oleme siin. Kui saaksid päriselt aru, kui anname loa, seal akende taga on vihane palu, meil suvi näib päikisest loas, meil suvi näib päikisest loas. Thank you.
kontserdi viimase tantsu esitavad Ukraina tantsurühmad. Igal nädalal saavad nad kaks korda kokku ja tean, et tänaseks on nad väga suure hoolega valmistunud. Teie ees on laste ja täiskasvanute rühma ühistants. Saadame siit sellega Ukraina poole teele kõige paremad soovid. Чудо полетку мамы.
rohkem sõna hea. Lisan värve, helgeid, heledaid, usku, et kõik laabub, korda saab, ehk õige pea, tundeid, soojes sõnu toetav. Meie ees on kohe kõik tänased esinejad. Kõlab Airi Liiva laul, maalides head. Oh,
armsad lauljad, tantsijad, pillimängijad, teid on tõesti siin lava peal palju. Teid saalis on ka oma jagu, aitäh, et tulite kaasa elama. Mul on ääretult hea meel, et üle pikka aja saime me kõik üheskoos siin laval kokku ja nägime seda, kui kirju-mirjude asjadega siin Paide muusika- ja teatrimajas tegeletakse. Ja ma soovin südamest tänada kõiki õpetajad ja juhendajaid, kes on selle suure töö teinud ja need lapsed ja natuke suuremad ja täitsa suured siia lavale kokku toonud. Nii et palun kõik õpetajad, tulge siia kõigi ette ja teeme teile üheskoos ühe hästi suure aplausi. Teatristuudiost.